Тухан берене салгыбын. Өтчет тесерегер ден теменар ебуд. Келенге кемге тесере белле сайынна. Үгісті командировкаларгады хаджан көрдөкпіне тесерегер олох үгі тұтып суытын білетейбін. Толыру хатчылылақ же саңа сколалар, хуяннар, қаз же ая анытран вайфай. Бұхатын әттеққа қораттан тоқыдыр атыта суақ. Түрәбет түрбілерігер үләге қамны сілджерджан ғударыстываттың көмед алан жет ұтталыра қағайыстыва тәрінелері бар суал. Оғырдақтан қорақ қол аппыт, оғы садығар сілджебіт, қорақ қос қолаға өремет жон қағайыстыва тәрінен тұйға тақсыбыт тәреме бар еті. Оттың білеген қорат олықты оқтыра Ох. Тоа? Тоа. Кена, но... Ле мог было. Ты сирига ролорога нормально. Уле да бар была, но шуе была, де? Бяха хайшт ветеринам, белинги кем не самый тухалах варианти саны вот. Пенсия бардах на барану ломите. А так коракка ордук. Уле гарду инфраструктура, тух маратава. Уле хо, холорор сирис сох, благостройство сох, оли хинна харахан. Олора так сваб пунанна. Менте хэрігар олар бұл. Благостройство, отопление, бүлейін барда бар. Мен специальный спинулі хоқ үлігін. Туы специальны ха? Переводчик. Тутатна ты сэргер үлі берелері болдар. Олар ор сербейін, онын атон төпті ақымныз бар болғана. Мен тақсы емеді. Әйгі ты сэргер олары тақсы етегі тұ? Табе ты сэргер олар ол бәвіт. Тонна жет ұттуып субсидиялар. Онна тан үлелибез камсыбыт налар алып. Мен үләк ие канда бар алып. Ого улатарыгар онно сибеһи салгынга сибеһи эккеүкке улатарыгар самай тоостох кемлигин. Эн олары таксаң этеди. Үрүнү кутта. Аны билеген тесиреген үлени булуну көрдөккө маннык. Сылақсын үлі ұрынағар 9 тұхенші керенге әдір специалист тақсар. 2 тұхенші 1 сәтті ғылғы опсая, ағыз тұхенші 933 орта анал онына үрді көрекке қатым бітір бітеттен. Үрді көреге 3 тұхенші 306 орта анал үреге ол егер үлхет едені опсая 5 тұхенші 6 сүрбі әттет жат бітір біт. Мантан 5 тұхенші 3 түрден 3 олы бітір бейін сәтті ғылы 6 дегеті бірғым ұпысынек. Үлі месетінен қатшылы бұд, 4 тұхенші 306 11 едетінен үлі бұл бұд. Онын үреген бітір бітет жат опсая 9 сәтті бірғын жарықтақ. 2 тұхенші уанағы сылға үрдікі уанына ортан ал үйрағы 1 тенче 235 ұпысынек бітерері бұланынар. Үрдік үйрағы 3 тенче 906-16, орта анал үйрағы 6 тенче 206-19 етчет бітерер. Өтчет, тілсерегер же от тұтуға қағайыстыва терінеге сударыстываттың көме бары әдер жоңға түхі болар. Намылуғын екен елеген өтчета көме бар болан. Олық бұтын оңысты бұт үлелебі қамны өткен астыналар. Бейік әрспендемін үргенір Манава аспыт күхін ұйыппыт материалын. Көреуін. Қатыңырың әйлеген ұллаққа кәннеке үс сылға 11 әдергіл жетұттан тұғы сірігер олық сүйер күқтамыттар. Нәйлек 1 көкті ақығылы үс ұғылағы Екатерина Ярослав Евстафьевтар саяпқаларын үсі 2 тұғынша ағыз сыллаққа бетбіттер. Күйтілің же ақылаты түйе ғоттен Евстафьевтар 2 сылығығыр ұрасыналарын жетін тұттан кетбіттер. Где тут там вот был? Был кидит. То есть это еще битарик. Делит это. Әдір кейі Иван Петров ұнақ сүйіңі етіге күйіске алсан кен қағайысты бәтерімет. Қотының бәйті бірайықтан ике тәсті ағына топпыд. Отыт төбе сүйіңілі әқчағына жон сүйіңтін қыстатан әбі дұқуат келдерінер. Оғыларын сібеғеді ғатары құрысы құрылы кейдер. Кемді ғанық топпадақ болып, поликар Был херин хосевит. Так курсла ен доматтар, кролик ен домат, виха кролик курса бар. Эйлеттон хаяхпыт, чингет яхпыт бағырдан, оғық тұрорын дұхаянду. Инақ сүйіхі сұлағығар қазалар қыстан тұролар. Қағайын әбі ғылығынан сүйіхілерін түліхетер. Уйбан инникетін қағайысты батын кенгетер саналақ. Үлігет ұлығынады. Үлігет ұлығынады бет. Үлігетке жеті тұмын ен نهیل کتن لیه تا لیه جدید تو من لیه تلمت. اونا سیبینی ایده خمارم هد داره. سیبینی تا بلند البخ. اورکه دانه وار. سعیم تو گری یوتون ارل کاپیرتیف کاتو تران. یرویل کتیتن با تو چو دخوت کل دریم بید. دخوت خیاطم ه. هبلاتم دخوپن. ایامون یوتورامون تنبیل دخوتم البان هد داره بیاره دیو.
Ты хайст вот на джаргарга, олохтохток санамотуал, гранти бюттен, сангаджик, дойгарипут. Хатрик нихилигер, агасастар, джон сюхню и тилера, нам табите битбол лагана, эдердер, бусалана, илсан, улельхелдере, каракакакастер. Юргена Романова, Александр Калмогоров, Сахатрив Динете, Намулуха. Биги эрде те Джон Санаты рестюпитин курдуготтан Джон Санаты мера астахар кемера тега таксан лохсуёхпун сёптир кемера тон таксвапун ден агастык эме билинар. Оттан бүгүн биги студия бутыгар анан минен бетин тесиригер учат кадак лохсуён олорун тохонан кепсери чурапчулуху мурла курдук рах сириттен аянан келбит Виктор Петровун курдувут бахне хайсты бахлайчта Виктор түйке хенен. Табастан турам батча рах сириттен аянан келбит кер махтал болду. Ага же Виктор эм бу билигин хурба гасастакан икки сүрдүгөр Хм, битерин раген. Олда боллер энкора кулли хабака тесир гержет урлахан тахсарын жан. Онан, эйген тюгере тугдан тандари. Табастан туран тюгенен. Табу тюгере кулур бу бие эдер сака жуна эдер огода путтан тюгере лапа пут. Ускутун нелек пути барн битерин мит. Тон манна гарамин студиондан басты юрапан битерин барам мунтан бир ханалар баллерде. Блин, была на идем была на бем жарк на жарем ты гаст вот он то блин ее на жар ее там то экономист бухгалтери экономики фей ты химбир барта сетим нах худ был рыб а барта химбир сетим нах барта бир лакко бем бир тухнар тум барта Жолохан хайстулах дин стивитим ага он че тебелях тебесу хлякен а он дебу хайстуан хайдах тутан хаблан улроник то хасанер нахтахани Был, а вот он чего не кстати там тебе лягун, он то на то что-то генеранах, он на то тон от корма, идер сюда тон коровин, бион тон такая бион че, он то был, а мы ставим алаутом от корма на алаутом, и к этому чего не сулака, вот это идер сюда тон мун забудан, это качах сорти бастыгтум, он то был бакети не, бастанет не, он то был кис юсул бутан уже Бе усухают на чайнике блин, а на прокопим на день. Мне хочу вариант турар. Хвора. Ещё чтобы ты уже не ряд лето худя гора морбита. Блин. Бу эн гонар на тату танган. Бе он гонар на тату танган. Бе он не реген бороскун. Бе он беатан танган. А то спокойно рукой день вебе бде. О, ну сколько люди хотят мне блин, блин, тут чего гонар на тандам. Он дальнейшем мы там бе он гонар на кай, а потом гонар на кайте дер был на кайте. Үйкөтін қайдақ тұттырағыт бұлайды, оның субсидия үйт қатшыдайын қайдағы? Үйпетін бұлағына бұл бәуіт, мен сқыпыға өт, сқыпыға жұрыпча Аржиков Николай Панасевичтен салай атшыла үші баты көлелер тәрілтті. Кене қа бұлағына үйпетін тұттырағыт күн айы. Кене бұлағына тұтан оны оңырон атыгат ағарар бәді. Оны бейдігітті бұл бағаны қастығыды болуын, шағаны жөндірді болуынлар, олығытты бұрадығыны тұттан Бо он уж тягла пенсии, это почти тенге. Хочу на аксар, битекун кое топат. Что я видел? Мне когда бо бегал бегал спутер, те вид попробовал, ухан проблемы его, он кие говорил бо, хочу, это как нас куда кидать день, это тен кие говорил нас только нар, а нас вот нар был. Он ну кое. Ну то что. Чего не хочу кидать не хочу хотя не релак планди. Вид хочу кидать да хер релак меня. Он то бо субсидия, то вид хочу то. Бо бидеек усилка, кучки улата, мы бастан кидем чони сулака халубар, он, хиба бира кое асетут, это тугуна, да тасета была на он это тангар кое, били мы да тасета тут без сокога тие таста, били мы тут без сокога без хубака вот бидин та асовер, не нам тон жолю лике кие, ханала интересах уже кие кача асек уже шуй Отто че сударство бутен көмегай ине хайдах тикси бутен ду итине осен сударство бутен көме тухога нах сюни итер на чоттах диллер едне тух чен тенгите. Току сударство бутен көме вара жугай. Тон мин начинаше фирма ки ме ката таутон. Тану батагам тону току бодам та улу батага. Бии була на тон ми бу начина семейне фирма га ки сервис ми була на нажу тон
Болару бата точно пока билет. Болар была только кисеви. Кисеви. Дэн курды гэтчат, джон тэхэри олог сүйгларын, ото бэн үлэн ахтэргэн көрэхэ джонгэн тэхэл бахтэй тэхэри гэр? Тэхэри гэртон бу билин, бэхэй бастан, уон юс салаха, эвкэнэ чуон салаха халыг бар. Бэхэй дарэпэту хиббэкэ бахана каасты варды. Онтон хама дэр дэрэмнэтэм, бастан халыг бутэр. Эдэр кихэ гаягатэ, очолога. Бу билин бэс сыл болан баран, он уже бахана каасты вами хиббэкэ башты вар. Антон уже ангара идеричатер, дикая. Уже дикал. Это бахана касть вода. То баралары гор холубур был бут анари бы кихе викинди. Антон, бием лато бие вилену идер чатер, это бахана бун баланда, это бахана бутан, буду кепирасу буду кеме каттему ту лилиату бару. Бием балан буду бирсубенен. Бирсубенен. Бирсубенен би тунам лилиату бут. Это бие гатен лилиан ребят, бие балате буду гарго лилиат жот. Бахана лла бирото хаджипут, антон бу. Манда келалым де. Виктор, отын холоречи жан сәрге хайтелдер де, бұ онны себе соқ, вайфай сой соқ, сол соқ тен, оны қадай қадда ғослу бен оңыстан ұрауны. Бәң екі олақ күн? Екі олақ күн, ә. Дәже келген қадда толыры қатшылылақ ем болу дейін ғараға? Білім түн, нәйлік айы, башты сотуы себес бар. Кейтін, қора күрдік күсті интернет барды кейерінде бәт, но вайфайынан кейін ұрын сөп, басапты көрір. Унатон блин. WhatsApp келер дейді. WhatsApp келер. Барар деп көрдік. Унатон блинген пошты нелеге айы өтіп көт ұрған әрелдер, интернет әпірен яқыл бұнаңдыры, үйдек күске өлілі әрелдер тіқынады. Унатон бе мен жем қылғыр мұрылаға интернет әпірен яқыл бұда енер атты. Оны бе бағылып өйдек жүдік өлілі әр, көрдік өмір еп сомды ген. Унна бұл үкі ғылғы нәрі түдер мен бұғыстырысты келдерін толыру қай бұғыстырысты ба жиялыру. Тоқты қораттың орты тоқ тұғылыр өргенде? Тоқты қораттың орты тоқ, жаққай. Джон, еме әттің бара нек оңыстан әрдіқтірі? Тоқ, оңыстан әрді фекалқы мен аңыз қолты тұғылыпта кәлбіте. Оның жүй бұл фекалқы ең оның маңын тұғыр құрыс соқ. Әдден ар онтон индерін ордықтыр. Білін жүй қылтың ғылайы джон бұғыстырысы ба керінеді жүй. Декілгістік ән джонға түгі әттің әті бұ деревіне арты серігер кәлі олақ сөйлерін көрдік. Олақ қылғыстік? Оты бұ тұғы ғасты өтер өдер үшілік әдейметі тақсан үлілен, кейі үліттен толлы бат, толлы ман, үлілен, кім үлілен ұрды олақ. Үшіге әйте болды, әйеқіс әтейлері бағыра бұд, оны әсі дағаны бұға айстыван қайды тұрарға бағыра бұд. Әте күрді бүгін бігеқі кәлен әжітағытта Виктор Петров, онан беге бағаны қайсы тұғаны кәсетті өсалғы, кәлер бері бітер ғоздарсыны көмет ұғынан кәрсет еқпіт. Тоған беріні көрі өтесі түгіл өте кейінен. Біхеге тек ұрдық, үтчат науқаға, бизнеске, промышленнеске, онына тесірігерден темелері тарыды бұд, аны біхеге үтчат спортқа, онына культураға ден темаға кереқа. Чулы үтчаттақ боламыд біхеге омығы таз дойдығы білінелілер. Культураны өңе біхеге омық бұд арсарға атырыр. Жоғырдағы чаппыд жон білінетін сәңәретін олар. Біхеге Екатерина Эверстова білімін әбет материалын. Сихлей көрі ол. Сақасерін айылғатын түрі түгейін ойылғыр құдағынек білген Суриков атынан Москватағы ойылғыр жүйіндер институт бәйіз күрсін студиона кеңсерге ұрғыдарынан тақсыр. Құдағынек үдетінен кене олық іс солтатын философиятын тірердір сұрыптақ. Искусства, тұлғы, тәңнәқ, күстәқ, оқса дейінді бұл, тауалі тақына, искусства дүңгі бігеге құдағынектарды болғын, артистарды болғын, кейінеді дүңгі болғын. Улахан әйені тарқатар, улахан күйіс дейінің. Китай, Израиль, Исландия, Турция, Германия дойдыларын өліләбет, оны бұстап көтір орбыт Аматтан түрттәғ әдер құдауының дойды бар ақтылғаным ұрада сұрттақпыны өсі күйірердендер. Қалаңым сағаләбет, амаларға оны сақтын жануғар бейтін санатын қартынанын ойылады. Дегенен кейі ұрақ дойдыттан барды, дойдыттан дейтші дағаны сөтшінен Дейін культурағын, онына культурағын өйдерін, онында үйеретекін бағарарын, тапталын күйірер дейінді бұд. Сақауыт культурада атыңды үйдіға сүрдеген ендірер келдер, онына сүрдеген чүгістік ғылына бар дейін сүрді. Қылы бұра бұ Рикиявикка, Исландияға бар ағаджан бұл
Ухан бирибили, ухан биндрихи, тардубут, бир культура бутанан. Омук культуратын билер ки олу могу бастыр, кин индустриятынан сахалоон жаган кутун сүрүн таза дуга билинерлер. Мумуттар мүнүрүм түндөрүм аптаа дурган кинлер режиссера сценарист Алексей Амвросев Чебоксарга ханты мансискага Кореяга Эстонияга фестивалдер кыттыбыта. Таз дойдуга артахана кайдары кең туттаган. Бәң саха болар кытты. Европа олохта ахтара эстонистер дерби сөгү бәтин сөгүп биттере. Үчө олох Хөбілі әбіттірі, саға кейінедің, онын ұлдағына бұл саға нұрғыта мұндық қырады болдыр, күшті ақ нұрғып бар дейін бір біттірі. Күржіға дағаны әдер сәнек сылжан үлі әбетіққа онына қаған? Бұл ән әлбек, әдер әрчімді әрдіқ бетіне үлі лейбіт күске. Күнтен күн проекттен проектке беге бәйбіт тоқпұтын Таз додойдуга, бихи бәвид додойдубутугар, республика бутугар, анадалах, шугай исторический даганы кинеры устоқпыт яны. Культура, искусство кинетыларынан саха ата аттанар, саха омгу атырар. Өтчө жон күстеяқ сыналарынан онына ұрас ұрабағаларынан. Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергичев, Джекускай. Эти курдук культуранан биге атары боллах бытна спордунан эме энеки көйін асылжавыд биге республика бит спорду үрі тутары регион бұхытнан. Кенгінік білдер. Дыгын оңнютын кайылағынан үхіс түгілін ханғылыстын Егор Филиппов аттанна. Экес местағы татты батуран Николай Матаннанов үхіс местағы үйәхі бүліттен он нағыз састақ әдір бәғыз Айсен Батуев кыттағыстылар. Оттын кайылақтарға үз қатынға бәйтегер ұхарылла нұқсылуы түбір бұхақтары тұттардылар, оны сыңылақ бәліқтері берділер. Оттын бәғыздар 12 бәғыз барыты сәтті көрінгі көрістесті. Тој крахти е болат, он во сенен е ти алта едер волки биде ја. Олар болане били веќе тоа, хане коринго што едра е. Тој многу сакал да болане. Смена поколение болане ра. Сенен ти урку тој женур бит бардлар во Ибан Белуска, Алексей Козловки си вета. Он на тетарме бахи без хас кијки си вета. Тоа на коринго бартиер хаја тамди. Настройка на нами до конца, таска для бельдевета это было. Чейны только сивола. Ханга вот тартан эти батуеп тен, это ру айсен батуеп, а так и не бастакатен катен на холо, вра бы ел, он все опытаран, все хаста такое рыбы поло, эти волу. То он катен стана, бюретан хаян уже. Блинки неха, еще темного садка это было. То у нас это винди смена поколения была не раз. Беги до готору барых пут. Артём, мен, Коля, он эти вот так беги до путан, то я путан хатер ахтара. Дыгын оңнютугар сахочу юрины білектәйбет Айсен Батуев аты бұл күндерге үгіз жоңы ғос намағы болы сылжар болуқтақ. Кіржіға да олыс әдер кейі сеппет қоппыт әр жоңы күтті әгіл-тегіл түсіген үсі егер кейді. Оғырдағыттен Николай Диакана фуйбан бөліске керселерін көрі сылжан отчолырға қаған ремін еме күттім ден ұрасаңа науыңыз тұбуд бағаты толы. Білген бігі Айсені күтті өйе бөліттен бұхасы Басатан тұрын үрдік сетігінен әғарды лейбін. Батын дүгін оңнетігір үгіз болғымтыны тарттың, өрттің, оның дойдығар еген өрек өтекір үстілер болуқтақ. Дойдығар кеха 13 аз ағда дейбедім ана ұлсам. Мұнан керен істақпына көлбім жана мұнністан. Мен кетәхін тұрыр өтілер аймақтарбын күтті. Мұна әғардылан. Плакатта ингете хен, деталдар нетлер, на кинерге то, улахан махталбин тедемете, ник диспетерир. Манну кулахан тюрьгага бастан тағыстунду асин, онда дейнга нанчар тамбутинда. Тан, манчаре, аннюлерер бу юхавлю танга манчаре аннюлерер, ктубутам, бейси билене манчаре аннюлерер, анна оларга Бес көрін түмігінен баста бұтым. Атақ аңнюта тұтым, құлын, таддығыта, тас көтігі өте сүйірі күлдік көрінлер түміктерінен баста бұтым. Атақ аңнютығар үккіс бол бұтым. Құлынға 5 минутыға оғыларға рекорд тұра бұтым сүйсуын бидерген.
колон тардыхтыгар 15 места опытом. Антан таас кетеу итериме 200-500 метрени жемен баставдым. Антан сүрибер онтер дисполомен. То 2 места болбут олгатта ашковдан тен хабдым. Эме анна качество на бастан тахуд. Анна асыл улахан түргә аттыдым 94 болар. Бу хатур тагата болбута. Анна бехес болбудым. Улахан ческетисибит. Ән састылақтырын түрі тонелорген терестері түхі бары? Бұл састылақтыр бұтығар бұттым күттір олаттыр балар, шөйдер, аторы кенелер де кемнәрі кәлі ежеханды емін. Онна тұн сақамдан көр ета сайдан ехер тұх жанлары қайыр тұх дехай. Не, жан внимание тен тадар, жане Сергей, яка, я. А если я начну в кискивер энергии булею, на что тугар тренер болар буллаган? Ханды көрүнгө тренер буллаганы? О, тен учитал скульптура то булаун, було тен костени хевол тен дахпина, тенук. Деген он ютыгар айтқан өттінен сеппе қоппыт әбжоны күтті керсер. Устық болықта қонан күйегі түхір әлі қатегіне. Тан тұқпар бұнан кесекта құнен болуыда 6-ыз лебәйіз. Ол қадығар местаға кесекта құнен кесе өтем. Тан бастығы көне егер шөлде кеспетем. Егор Филипповтың ашық өттен әді. Онна екес. Тан бітәйік көрін әділі әм бір білеп әтті тұқ болары. На тох пар бенен уран киристам не, на оксаварин табилан хаван, тен сюди киристам. А я ха спортен тугу ясен. Спортен олах пар күмер хамай олахан бремемин спорткан иван. Спортен тыңар халгыным бол күддік. Мен тоқ бар беремемен онны уран туран күйіспін оқын өйбін анауын. Бұл дүгін болар, дүгінгі білемнен әрбәреген үшідік. Тоқа дүгінгі әрі бенеманиямын ураммын өр әқбәреген үшідік қығылы бадым. Дүгінгі әрі бардын аятым. Спортен шөй бұл, жарқтанын спортынан. Асен бігігіне кәтір бұғы сүйәскі тақсаны етілір бұтыр құрыда бұққар мақтана бұн, оны яқа өсіден негер ұлақан сетихелер бағарабын өрі күйері көйінер білесіл жарғар. Мақтал болын Асен. Сақат жатын науқаға, өреққа, өләға, культураға, искусствоға, спорқа сетихелерін бүгінгі береге түмен көрдірді біт. Өтчат санатын ехетті біт. Өтчат бігігін неке біт, әрел біт. Өтчат анығолыққа сөпті бігін өсі саңаны бағылы үйіне сайдыға тұрдаған. Әгі туған беріні көрдігіт. Әтенгі болың, көрсөк қадері.